Fi, ki to pe fer? To pe kas mo konsantrasion. Wi, bon, dakor, me ki to pe fer? Mo pe partisip dan Black Friday Hunt by Ascencia. Ki ete sa? Explike. À l'occasion du Black Friday, il y aura des QR codes cachés dans tous les malls d'Ascencia. Recherchez-les, scannez-les e kapav zot pou gagn bann zoli zoli kado. Mo tann kado, mo tann kado. Ki kado pou ena? Mo ser, to bizin asize pou mo explik twa sa, parski to pou gagn pa krwar. Ok. Alors, il y aura des tickets de cinéma à emporter, Manti. Des téléphones portables, 5000 roupies de voucher chez Go Sport. Et toi ? Et pas que ça, toi, des produits de beauté chez Ma Face Shop. Atann, pa fini la. Le vendredi 25 novembre prochain, il y aura un drone show à Bagatelle Mall à 20 heures. Ne le ratez surtout pas, car il va révéler un ultime QR code vous permettant de participer au grand tirage au sort. Et à la clé, un téléphone de la marque Honor d'une valeur de plus de 56 000 roupies, s'il vous plaît. Ah bon ? Me mwa, mo pe bode. Tu as intérêt. Ouais. Et vous aussi, venez en grand nombre, car les best Black Friday sales, c'est dans tous les malls d'Ascencia.